yung mga LGU. Suportado ni House Appropriations Committee Chairman asin ako Bicol Party List Representative Elizaldico ang solar irrigation project ang National Irrigation Administration. Sigun sa kongresista, game changer sa mga paraoma ang inisyatibong ini kaniya. Ninhulit ta iniyan magiging kasangga kan mga paraoma para sa mas maray na patubig. Makusog na ani asin mas dakulang kita. Pagduduon kan opisyal, dakulaan kontribusyon kan mga paraoma sa ekonomiya. Kaya dakula man dapat ang maitaong suporta kan gobyerno. Arog sa pagtaonin mga kagamitan asin resources na kinakaipuhan kan mga paraoma para mapabaskog panlalo ang produksyon ninda din pagkakan na maangat man sa estado kan pamumuhay kan mga paraoma. Plano namin is na ipopropose kay Speaker at kay Presidente is to have a consolidated importation of rice. Gobyerno na mismo po ang mag-i-import yung buong requirement na 3.2 million metric tons na kailangan po i-consolidate siya para tayong biggest purchaser sa buong mundo. Ang Pilipinas ang may pinakamalaking binibiling bigas. If we consolidate it, tayo ngayon ang magdidiman. Prioridad kan proyekto ang mga lugar sa rehiyon na nag-aasa sa naman sa tubig uran para makapagtanom o sarong beses na kada taon. Sigun sa opisina kaniya, kung magiging operational na ang proyekto, magkakaigwananin maray na supply nin tubig ang mga mapipiling lugar kaya makakapagtanom na ang mga paraoma dawa sa panahon nin tag-init. Total na 71 site sa bilog na rehiyon ang target kaniya na mabugtakan kan proyekto. O kabaing nin 1,810 na hektarya na papakinabangan ka na sa 4,560 paraoma. Ito yung mga bago na irrigation system, bago yung mga technology niya na I think makakatulong because of climate change. Nagbago na yung mga source ng tubig natin, kumukonti na. Because of through solar projects is pwede na natin itong magamit. No? Ang timeline natin, hopefully by end of the year, matapos natin lahat to. So that by dry season, by next year, magagamit na ng mga farmers natin. 1.5 billion pesos ang pondong kinakaipuhan nga ni marealisar ang proyekto na posibleng makapagtaon ni nasa 140 million pesos na kita kada taon sa mga paraoma. Top up kami ng almost 40 billion. We double the budget ng NIA. First time po yun sa history ng NIA na double ang funding. Wag ho kayo mag-alala, the government is doing at its best to reduce the inflation and make the rice production self-sufficient. Asigurasyon man kan kongresista na padago siya makikipagtabangan sa manlain-lain ng mga ahensya kan gobyerno para sa magayon na pagbabago sa komunidad asin sa ikakauswag kan buhay kan kapwa niya mga Bicolano. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.